Napalabas. Naginsayo ni Gab iti pannakiranget, ngem binagbagaan manen da Manayon ken apongna a Bangsalan a nasken koma nga agamiris a naimbag daytoy no adda panggepna nga agibales. Iti panagsarita da Tamar ken Hidon, tinungpa manen ni Hidon, ngem binales met ni Tamar. Ket nakunana a saan a gapu ta maysan a pangulo ni Hidon ket ranggasannan daytoy. Kabayatanna, iti dayta met la a gundaway, simmarungkar da Manayon ken Siampak idiay saguday ket nagsasaritada. Dinamag ni Manayon ken ni Hidon no ania ti pudno a napasamak ken ni Gunday. Iti iruruarda iti balay pangulo, nasalawda ni Kuliko. Ket gapu ta masuron daytoy, binilinna ni Hidon a gudasendan da Manayon. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng! Pangulo, aglayonta kadin idiay Sinamar? Wen, Siampak. Ha? Pana! Adda mangpampana kadata, Pangulo! Agawaan ta tumatayo ditoy! Ya! Ki! Ka! Ka! Ya! Surotantayo ida! Ket panawantayo ida! Wen! Amatontayo ida! Amatontayo ida! Diay nagpentengan! Sige! Guardia! Agsaganakayo! Apay, Pangulo? Adda mangkamkamat kadakami! Ket pampanaendakami! Sige, saganakayo! Diyo ipalubos a makastrekda iti masakupantayo! Wen, Pangulo! Pangulo, awanda. Saandatayon a sinurot ditoy nagbeddengan. Agpaliiwtay latta, Siampak. Oh, awan latta, Pangulo. Awan ti kappia iti saguday ken Sinamar. Siampak. Agparparikna kaniak a mangrugi manen ti gubat. Ania? Wen, Pangulo. Isu a nasken a saganaantayo dayta. Oh, ania? Nakamakamyo ida? Saan, Pangulo Kuliko. Nakakabalioda ngamin, ket nagpartak ti panagpatarayda. Sayang, a. Ladingitanmi, Pangulo Kuliko. Ta saanmi ida a napapatay. Saan a balin. Ngem inton maminsan, agsiglatkayo. Ama Kuliko, kayatko a rautentayo ti Sinamar. Ania? Apay nga agkatawaka, Ama Kuliko? Gapu ta maragsakanak kenka, Hidon. Kasta ti kayatko nga aramidenyo. Ta ti kayatko, masakuptayo ti Sinamar. Wen, Ama Kuliko, kasta met laeng ti pampanunotek. Ta ti kayatko, sakupek ti Sinamar, ket iturayak dagiti amin nga agindeg idiay a pakairamanan ni Gab. Ala, aramidem dayta, Hidon. Ipakitam kaniak ti laingmo. Uncle Bangsalan, ania kadi ti pagdandanagan dagiti tattao? Ken apay a naguummongda kano amin idiay plasa? Diak ammo, Linaya. Uncle, pakikitkitam ni Malta. Nakaturog pay laeng, ta mapanak idiay plasa. Kayatko a maammoan ti mapaspasamak. Wen, sige, mapanka latta. Siakon ti makaammo iti apok. Kakalugaran! Ibagbagak daytoy tapno agan-annadkayo. Diak kayat nga adda maisagmak kadakayo. Isu a nasken nga agan-annadkayo. Wen, Pangulo Manayon! Ket saankayo a basta latta mapan idiay kabisera. Kas iti sigud nga ar-aramidentayo idi, agpakaduakayo kadagiti mannakigubat. Iti kasta, adda ti mangsalaknib kadakayo. Nangruna dagiti babbai. Agyamanak no kasta. Agan-annadtayo amin. Ania metten, Manong? Agsubli kadi manen tay kas iti sigud nga adda mapasamak a gubat? Dayta ti saantayo nga ammo, Linaya. Anian no kasta man bilang? Isu a nasken a palagipantayo ti tunggal maysa. Manong. Doblientayo ti agannad. Ngem sapay koma, ta awan ti gubat a mapasamak. Makitam ita, Akliw. Umay-ayon ti gundaway kaniak. Saanka nga agsigsigurado, Pangulo. Ta saanmo nga ammo ti pampanunoten ni Hidon. Ania? Ipagarupmo a masikapam ni Hidon. Ngem amangan no sika ti madaksan. Ania? Isu a saanka nga agsigsigurado, Pangulo. Ala, dikan sumanao no kontraennak met laeng. Saanka a kontraen, Pangulo. Ngem ibagbagak laeng ti mabalin a mapasamak. Ngamin, nauyong met ni Hidon. Naranggas a kas met laeng kenka. Ania? Awan ti nagdumaanyo, Pangulo. Amangan ketdi met no sika ngamin ti amana. Ania? Wen a, ta immala met kenka iti ugali. Dika man agsao iti diak kayat, Akliw. Apay, masairka, Pangulo? Sumardengkan! Ta awan serbi dagiti ibagbagam. Saan a makatulong para iti panagpanunotko. Wen, Inaya, naturay itan ni Kulig-o. Ngamin, nadekketda gayam ken ni Hidon. Kasta ti natakuatanmi. Mangrugi manen nga agparikut ti sinamar no kasta. Gapu ta dayta la agbambantay manen ti ar-aramiden dagiti mannakigubat. Siampak. Agsubli man ngatan tay kas iti sigud. Wen ngarud. Ngem sapay la koma ta awan ti gubat a mapasamak. Sapay la koma ta makapagpanunot a naimbag ni Hidon. Ket saanda nga aramiden ti kasta. Hidon, kumusta ti pamasterkan ti saguday? Mayat, Ama Kulig-o. Dakkel ita ti kuarta ti saguday. Nasayaat no kasta. Ket ad-adda pay a dumakkel. Gapu ta bumassit ita ti sueldo dagiti mangmangged kadagiti pamasterkan. Ania? Dayta ti agpayso, Ama Kulig-o. Nalaingka talaga, Hidon. Kasta ti mayat. Nasken nga ad-adda nga umadu ti kuarta ti saguday. Iti kasta, makagatangtayo iti lugan. Ania? Kasta ti panggepko, Ama Kulig-o. Kayatko a pumintas ti saguday. Ket mismo nga agtaud iti saguday ti magastos. Saan ket nga agtaud iti tulong ti mayor wenno asinoman dita a politiko. Sige, Hidon, aramidem ti maiparbeng. Wen gayam, Ama Kulig-o. Nagpagatangak iti adu nga arak ti ubas. Tinungpalko ti kayatmo. Ket sige, mabalinmo latta ti uminum gapu ta adu. Agyamanak, Hidon. Naragsakak a talaga gapu ta simmayaat met laengen ti biagko. Ita, makaramanakon iti arak ti ubas. Ala, apok, manganka a naimbag. Nasken a napigsaka latta. Wen, Apong. Manganak iti nasustansia nga insaganam, Apong. Kasta ti maiparbeng, apo. Ayan ni Apong Singbal, Apong Suan? Adda kano agasanda a tao. Immay inayaban ni Lakay Kiwing. Ha? Ngem saan nga ammo ni Hidon a rimmuar ni apongmo a Singban ditoy saguday. Isu a saanta lattan a dakdakamaten. Wen, Apo. Sige. Ibusem dayta insaganak a kanem, apok. Mangankanto pay iti prutas tapno ad-adda a pumigsaka. Wen, Apo. Naibus ti linaon ti plato nga inserrekmo iti silid ni Tamar? Wen, Hidon. Gapu ta kayatna ti linutok. Naimasanna ti nangan. Kasta kadi? Sige, ta ipanko daytoy plato idiay kusina. Ken aglutoak pay iti merienda ni Tamar. Sige laeng, Baket Suan. Ay na, sabali itan ti panagkitak ken ni Hidon. Kasla metten nasipnget ti rupana iti panagkitak. Gapu siguro iti ugalina ita. Ngem sapay koma, ta agbalbaliwto met laeng. Ania ti ar-aramidem ditoy siledko? Asawaka, saan kadi? Adda ngarud karbengak nga umuneg ditoy siledmo. Saanka nga asawa? Ania? Ala, rummuarka, Hidon. Amangan no kayatmo nga arakupenka, Tamar. Padasem ti agaramid iti diak kayat. Ta ania ti aramidem? Apay, adda kadi baelmo kaniak? Ha? Saanka nga agsisigurado iti amin a garawmo. Ta ipanamnamak kenka, dakes met ti pagbanagam. Kasta? Ala, agtungpalak kenka, Tamar. Tungpalek ti kayatmo, gapu ta asawaka. Kaano ti planom a panangraut iti sinamar, Hidon? Ama Kulig-o. Nasken a pagsaganaentayon dagiti mannakigubat. Iti kasta, sigurado nga agballigitayo. No kasapulan nga aginsayoda, aramidenda. Wen, Ama Kulig-o. Dika agdanag. Ta aginsayo dagiti mannakigubat. Kasta ti maiparbeng, Hidon. Ket sika, Ama Kulig-o. Makigubatka kadi met no bilang? Ania? Sika met, Hidon. Makitam met ti kasasaadko. Saanak a makapagna iti diretso. Gapu ta adda diperensia ti maysa a sakak. Sige. Maawatak, Ama Kulig-o. Dagiti la ngarud mannakigubat ti rumaut. Isu a nasken nga agsaganadan. Ania ti kayat a sawen ti nadamagko, Hidon? Rautenyo ti sinamar? Wen. Apay? Adda reklamom? Saanmo kadi nga ammo nga adu a tattao ti mairaman no bilang? Awan ti bibiangko. Hidon, nagbalinka met a pagayam ti sinamar. Saan kadi? Ita, ania ti basol ti sinamar tapno rautem? Agulimekka, ta awan ti ammom. Ania? Pagsayaatan ti saguday ti pampanunotek. Sika ti sumardeng, ta sika ti dina ammo ti ar-aramidenna. Ania? Iti kanito a rumautkayo idiay sinamar, mapilitanak a mangaramid iti dimo kayat. Tamar. Nakikallaysaak kenka. Gapu ta diak kayat nga adda dakes nga aramidem idiay sinamar. Kasta metten ken ni Gab. Ngem awan gayam ti maysa a saom. Kayatna a sawen, dakeska. Awanen ti adu pay a sao. Basta agulimekkan. Ngamin, awan met laeng ti kabaelam. Ken saannak a mabalin a diktaran iti kayatko a mapasamak. Kasano, Lakay Kiwing? Mabalinta kadin a kasarita ni Gunday? Padasenta a. Ammoenta ti pudno a napasamak kenkuana. Sige, mapanta iti ayanna, ta bareng kabaelannan ti makisarita iti mabayag. Gunday, kumustan ti riknam? Gunday, kayatdaka a kasarita maipapan iti pudno a napasamak kenka. Ti kuna ni Hidon, ket simmurotka iti maysa a negosiante, ket nagpasiudadkayo. Ket kunana a nalabit a kadagitoy a gundaway, ket isagsaganayon dagiti papelesyo a mapan idiay Amerika. Ania? Ngem saankami a mamati a basta lattan sumurotka iti damom la a makita a lalaki. Ket panawam ti iturayam a lugarmo, kasta metten ti anakmo. Uray ni Manayon, saanna a patien dayta. Ket agparikut met, gapu ta dina ammo ti pangsarakanna kenka No bilang laeng, ta pudno a simmurotka idiay siudad. Nana. Sige, Gunday, balasangko. Ibagam kadakami ti pudno a napasamak kenka. Dika agdanag, ta dakami laeng ti makaammo no bilang. Ken nasken nga ilimedtayo a sibibiagka. Awan ti asinoman a makaammo iti napasamak kenka, Gunday. Daytoy a napasamak kaniak ket aramid da Hidon ken Kulig-o. Ania ti aramiden da Lakay Kiwing ken Baket Singban iti dayta a naammoanda? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalalen